Nusa-d ar dagi ad préparer les boxeurs-agi. Wagi, l'avenir, la boxe deg winat n udewwar At Ɛebbas. Ḥett. Anwa i yellan akka? Amezwaru d Waɛli Faraǧ. Wagi d Mecmec Raḥim. Mɛah Ǧigurṭa. Ben Ɛrab Fataḥ. Besɛi Xuḍir. Ɛezzi Qasi. Adda-d isem-ik? Besɛi Muḥemmed Acraf. Ah, wagi sbeḥ. Ɛezzi Qasi. Rnu? Mexlef Madani. Wagi. Sɛid Ɛebdelqasmi. Besɛi Muḥemmed Acraf. Buɛecrin Nadir. Ḥusayni Sami. Mecmec Musa. Mecmec Menad. Mecmec Yeḥya. Mexluf Karim. Gersif Ɛebdelɣani. Madda Ḥemmu. Ḥett. Umbeɛd, ayen akka ara sen-d-tiniḍ akkagi, neɣ? Ah, bon courage ad tɣerṣem ass-agi. Dayen, c'est bon. Si Ǧamal. Acu pour l'équipe? Isem-ik? Manṣuri Ǧamal. L'entraîneur?